Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Багъалы къагъытла, солдат письмола. Къайсы элге барсанг да, къайсы юйню ичине кирсенг да, неден да алгъа, ариу рамкалада сакъланнган аскерчи джашланы суратларына эсинги бёлесе. Заман саргъалтхан гитче картчыкъладан уллу этилиннген суратла, Ата джурт къазауатда бизни бюгюннгю насып джашауубуз ючюн сермешген джигитленикиле болгъанларын солмагъанлай да билесе. Ала эм сыйлы джерде тагъылалла. Анала, атала, эгечле, къарнашла къууанч кюнлеринде, бушуулу заманларында да алагъа къарап, ала бла ушакъ этелле. Юйдеги насыпны сынамай, сууукъ отоуда къалгъан джаш келинле да, бюгюн джыллары келген тиширыула болсала да, ол суратланы ёмюрлюк нёгери этгендиле. Аланы дагъыда бир багъалы затлары барды. Ала къазауатны оту джана тургъан, тёгерекде окъ, топ атылгъан заманда окопалада, джер юйчюкледе джазылгъан солдат письмолалла. Онла бла джылланы мындан алда джазылгъан къагъыт кесекле тарийлеге чырмалып, эм тынгылы джерде, теренде сакъланалла. Къойчуланы Файруз да чумадандан акъ къол джаулукъну чыгъарды. Ичин ачып, былай тийгенлей тас болуп къалыр дегенча, саргъалгъан письмоланы акъыртын чыгъалды. Бети тюрлене, кёзлерине джыламукъ ура, юйюмде быладан багъалы кёрген затым джокъду деп, бизге узатды. Туз пачканы тыш къагъытына джазылгъан солдат письмо. Неден да алгъа муну иеси къалайдан ийгенд деген акъылда адресин окъуйбуз. Къара тенгиз флот, аскер тенгиз почта, 1007-чи станция, андан ары почта ящигини номери. 1942-чи джыл, июнну 7-си. Къойчуланы Умардан. Къазауатны биринчи джылы. Джау аллына уруп келген къыйын кёзюу. Тохтаусуз сермешиуле, джауну огъундан ёлген, тас болгъан тенгле, неден да къыйын ызына ыхтырылыула. Барын да кёрген, барын да ачыуун сынагъан джашны письмосу кёп затны юсюнден хапар айтады. Не болумда да кёллерин аман этмеген, Ата джуртубузгъа уллу сюймекликлери бир заманда да джукъланмагъан, аны ючюн джанларын аямагъан тулпарланы джигитликлерине тилсиз шагъатлалла. Файрузгъа эшитдире письмону окъуйбуз. Багъалы Файруз, ал бурун мен береме санга таза джюрекден тансыкъ салам, эмда бер менден багъалы атама, анама, эгечлериме, келинлериме, джууукъгъа, тенгге, эмда Чанка бла Надягъа. Андан сора, Файруз, сени 22-чи майда джазгъан письмонгу июнну ахырында алгъанма. Картчыгъынгы алып да бек къууандым. Сен меннге келип кетерме дейсе да, аллай мадар джокъду. Былайда сермешиуле къатылла. Кече-кюн да джерде, сууда да окъла, топла атылалла, къазауатны оту джанады. Бу сагъатха дери передовойда тургъанма. Фашистледен къан да алгъанма. Кесим ёлгюнчюн кюреширикме аланы артларын этерге. Сени да мен кетгенли артыкъ джигер ишлегенинге къууанама. Норманы эки-юч къатха толтурама деп джазаса, ол игиди. Да, Файруз, унутма да, дженгил-дженгил письмо джаза тур. Менден письмо тохтаса, Къызыл Къалада Долаланы Мухтарны юйюнден хапар билирсе. Аны бла бир джердеме. Манга джукъ болса, ол джазаргъа, анга джукъ болса, мен джазаргъа. Былайды сёзюбюз. Да, Файруз, сау къал, эсен кёрюшейик. Иги тур. Сени кибик кёпле барла. Биз джауну хорлап барырбыз юйге. Къайтмады Умар къазауатдан, ата джурт ючюн джан берди. Ариу хат бла джазылгъан письмоларын окъуй-окъуй, Файруз азбар биледи. Багъалы адамыны сёзлери анга бюгюн-бюгече да кюч-къарыу берелле. Чалдыш къагъытчыкъда ийнарланы эслейбиз. Быланы да ол ийген эди, дейди Файруз. Аланы да окъуйбуз. Къапланлача сермешген джашла сизге исси салам иелле. Соруусуз келген къанлы фашистле къоргъашын отда кюелле. Ата джурт ючюн джан аямазгъа биз бу къанны алгъанбыз. Сермешиуледе, не болумда да къоркъуб артыбызгъа турмазбыз. Бу халда джазылгъан тизгинлени окъуй, ичибизден: «Сау бол, джигит джаш», — дейбиз. Умар ашхы муратларына джетмеди, уллу хорламны кёрюб къууанмады, башсыз болуб къалды, дейле анга адамлары. Огъай, ата джуртлары ючюн джан берген джигитле бир заманда да башсыз да, сансыз да боллукъ тюлле. Бюгюннгю аналаны рахатлыкъда сабий ёсдюргенлери ючюн, сюйген тенглени бюгюннгю насыплары ючюн, ата джуртубузну чакъгъаны ючюн алагъа бюсюреу этебиз. Аланы джазгъан сёзлери джаш тёлюге осуятды. Ма аны ючюн багъалылла заман саргъалтхан къагъыт кесекле, аскерчи джашланы письмолары. Мен сенден кенгде къалама, анам, къалай болур джазыуум? Ахыр письмома къалай сыйынсын, сынгады джюрек джарсыуум. Бетинге къарап, мен ант этгенем, душманнга окъа джау тюберге. Сауутум къолдан тюшмейди джерге, барса да аджал биргеме. Юйде джангызлай къалгъан анала кёпдюле бизни элледе. Сен от иргизмей къалма къайтханлагъа термиле. Кими ишингде жангыз олтуруп, жылама, мени эсгере. Ата журт ючюн кёпле ёлелле, ана табылмай тас керде. Мен тюзлюк ючюн жан аямадым, намыслы ёлген жашым деп. Уллу Хорламланы байрагъын алып, тенглерим барырла элге. Мен сенден кенгде къалама, анам, алай болур эди жазыуум. Ахыр письмома къалай сыйынсын, сангады жюрек жарсыуум. Ахыр письмома къалай сыйынсын, сангады жюрек жарсыуум. Мен машинагъа мингенме, сюйген ахлула, сиз сау къалыгъыз, мен къазауатха киргенме. Тюнене кюнде бир уруш кёрдюм, жаратылгъанлы кёрмеген. Ата журт Кавказ сени энтда кёрюр, бюгюннгю сермешде ёлмеген. Ол мен кийиучю сары бухар бёркню энди кимле кие болурла? Мени сюйюучю ариу ала кёзню энди кимле сюе болурла? Тогъуз окъ тийип жаралы болсам, мен окопамы сакъларма. Къан тамырларым сууп къалгъынчы, къанлы душманны окъларма. Душмандан учхан окълу жауунла кёз ачдырмайын келелле. Эки от боран бирге чулгъанса, саулайын полкла кюелле. Бомбала келип жерге тийселе, жер толкъун-толкъун тебейет. Адамлыгъы хауада учуп, куртдакла болуп энеет. Къыйынлыкъ келсе, жигитлик керек, ёшюню кючлю бурурбуз. Душманнга къаршы эрлик керекди, бир урса, эки урур. Кючлю джау келсе, болмайд къоркъмай да, къоркъмагъан батыр болмайды. Джауну аллында къоркъуп сюйрелсенг, башынгы сылап къоймайды. Мени, сюйгеним, унутуп къойма, ол окопда ёлдю деп. Айтхан сёзюнгю джалгъан этмезсе, энди ол келлик тюйюлд деп. Биз урушабыз эркинлик ючюн, аны ючюн джан да берирбиз. Душманны хорлап, мен къайтып барсам, къууанч къол тутуп кёрюрбюз. Ой, анам харип, сен мени аллыма кёз къакъмай къарагъанлы азмы болду? Жюрегинг ийнанмай, тас болгъаныма, обурлу бетинг былай сазмы болду? Анам харип, жолгъа бош къарап турма, кирирге кёремисе, кеч болгъанды. Жюрегингде ахшы умутла къурма, жашынг урушдан къайтмай къалгъанды. Ана, мен урушдан къайтып келип, сени тансыкълай тор атымдан тюшме. Анам, урушда бек суусап болдум деп, халал къолунгдан айран алып ичме. Ол сени аналарына санаучу, кёп тенгим урушдан къайтхан болмазла. Зыбыр къолунг бла сылаучу башыма, окъ тийгенин алай айтхан болмазла. Эрни иши алайды, алайды, жаным, аны къабыры элинде болмайды. Ата бир тёшде джазып, биз Хорлан Къылычны ишледик. Тейри, къылыч кибик ёрге тутуп мийик, джуртубузну джакълап кюрешдик. Келди огъурлу ай, ол айны аты май, табигъат джангырып къууанды. Ол да джан къылычын кёкге кёпюр этип, джерни да, кёкню да джасады. Хорламны саууту, байрамны салюту, къош джан къылыч болдула кёкде. Бизни къурч къылыч да къайтды къынына, дуниягъа мамырлыкъ келтире. Кимибиз темирчи, кимибиз чёгюччю, болдукъ биз къазауат кюнледе. Къылычны тутханла, урушда къалгъанла, эсден а кетмезле ёмюрде. Къылычны тутханла, урушда къалгъанла, эсден а кетмезле ёмюрде. Эсден а кетмезле ёмюрде. Багъалы радио тынгылаучула, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Эсен къалыгъыз.